Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Къе чи Кьасумхуьруьн школадин бинедалай алай арадал пункт проведения экзамена 181-да физва региональная апробация, то есть пробный экзамен по русскому языку. И экзаменди тухузвай къайда гьикӀ я лагьайтӀа, аялри, выпускникри 11 лагьай классдин иштиракун обязательно туш, добровольно чпивай атайтӀа жезва. Ина ихьтин пункт гьикӀ гьазур хьанватӀа, организаторри чпи, цӀийиз хьанвай организаторар, гьабуру обучение хьанвайди я, гьабуру чпиз кӀвалахда, гьикӀ кӀвалах тешкилдал, чир хьун патал, технический средстваяр гьазур яни, пункт санлай и экзамен тухуниз гьазур яни килигун патахъай тухузвай кӀвалах я. Накь чна тухванва контроль технической готовности, вири аудиторияр задействованы, видеонаблюдение, там, оргтехника, станция печати и так далее, вирида кӀвалахзава, ам хьанва, къе чна тухузва региональная апробация. ГьакӀ ятӀани чна вири школайрал доводитьнава, адабариз лагьанва, гьуьрметлубур, аялар са чпиз килигиз кӀанзаватӀа процедурадиз, запуска детей, аудиторияра ацукьна, гьикӀ физватӀа, атайтӀа жеда. Ну, гьабуру работаяр исятда проверка ийизвай туш, исятда чна и механизм запуска детей, проведения экзамена отработка ийизвайди. Ну, санлай къачурла чи пункт накьни, за квез лагьайвал, гьазур я, организаторарни атанва. Гьайиф хьи, чи кӀвалаха ихьтин кимивилерни амазма. ЛагьанватӀани, чи пунктунин организаторар исятда муьжуьдаз уже вири чкадал хьана кӀанзавайди я, вучиз лагьайтӀа муьжуьдаз тухузвайди я инструктаж. Ну, мад ихьтин абур жез, багьнаяр акъудиз, геж жезва, кефи авач лугьудай случаярни гьахьтинбурни хьанва, ибур чна кьилди школайрин руководителрихъ галазни ихтилатар ийида, что и кӀвалахар мад къалай кьулухъ ахъай тийидайвал. Идахъ галаз сад хьиз чна базар юкъуз тухузва акция «Единый день сдачи ЕГЭ родителями». ТӀалабда, чи сайтрални алазва, чна школайрални агакьарнава, родительский комитетра авай, гьакӀ чпиз желание авай диде-бубайривай фена регистрация, и чна исятда 11-даз башламишда Кьасумхуьруьн школада, пака муькуь юкъуз, 30 лагьай мартдиз, и акциядани эвер гуз за квез иштирак авун. Санлай заз лугьуз кӀанзава, чаз школайра хъсан гьазурвал акунвайди я, аялрихъ галаз кӀвалах тухванвайди я, арада авай ихьтин кутугайвилерни чна арадай акъудда, чаз кӀанзавайди ихьтин, чна родительский собраниярни тухуда вири школайра, исятда по графику апрелдиз, аялар психологически гьазурун, ЕГЭ-дикай кичӀе тахьун, ЕГЭ-дикай кичӀе тахьана чпи ганвай чирвилер ишлемиш жедайди я, если аялдиз волнение тахьана хьи, санлай къачурла чи ахьтин нетижаярни авайди я йисара, амма чаз авазва ихьтин чакай ошибкаяр лугьуда абуруз, удаленияярни хьанва экзаменра, видеонаблюдениедикай зарафатар авун кӀандач, гьуьрметлубур, и кичӀени хьана кӀандач. Гьакмина чи аялрихъ агалкьунар хьуй, дуьнья ислягь хьуй, вирида чан сагъ хьуй.